wakire uya umwanjo umurigereria ugetembe television imambiengia ndotinga niko chinsa chia minyokire kigima cha butokire chitageka 21 igoro ye chinsa 12 chia bono mwambi karibu sana so murobiri bwetwani nekiro tuche kurigerera ekionga guseto kurigerera ali agenderete ase ense yeito ya Kenya na boyo koro chinsa mo anne mono to kumurikira ase chinsa mo chia gusigo sase riroba ali agusi karibu sana umwanjo umurigere na bokonyara gusangana nche ontebi ase umbwatete kuri mambi yabono ritari ao naboigo ritukeriga ria Ijumaa chitariki ininye rituko ria Ijumaa butambe ni rituko abantu obonete koba nomugoko rituko omonto abonete gutwara omugoko nebe mechando yabeire emengi bwancho murigereria nerebuya asa chingaki chinyinge kwe omoyo aikiagira nga nonye bintu byagenderere koba gose ebintu bigendete kogenda buna utaganeti gose buna utari gosaba butame nigo bono kokuboria nga onyare gutwara omoyo nabo iko kweremia nga ebintu nkobabire bya ekero asekero nekero bugokia munguru namanyete alia akobangirete tukwireneria mbya muno sana kiagira ndoche nga ewiki hintangani kigima yomutinyiokane yaikire ngoikere omwere ntutigarite bado ali tukere muntu tigarite abire korengana ne calendar ya yumwancho murigereya o kwegenda gose ebwegenete iko nekira abantu obange bagendete kuyarigani goso ase weekend ndo cengari tukeriga okonyoranga abange bari babire anamono bari okonyoranga babire bakubuka mapema sana ewiki ngima okuigu bono batakire kogoyana ritukubuneriga umuntu orosire aganetinga akagorwa emeremo agende atimokeigo kero ariganetie weekend yao arigania gose kaneria bande weekend ngia na boigo ritukore Ijumaa rire ritoro gwetera igase getasini kia getembe television ane botamengo konyoranya kubwate birthday wakwana nario okonyoranga nonye ninje nabo ngo goterere korwa igase studio gote televio muntu kwanya konyoranga mugeterioka obwatu mano bate birthday totagite komoganire gusutete kumugushere abana boniga no bari sikonya kubwatu mano bwate birthday ritukore rero totevi nabo ngurangire nonye director yane korwa sensemeli ya kabire ndangire nonye uyo risi magiga kamera tutereria abantu bafate birthday korende mwanzo murere nekero tukurigerera nga omurai wense nagenderete enetaro ya ase orobongo ororiro omuntu Kenya amangana agenderete na tukurigerera egati yali agenderete go trend amangana ndi okonyorangi bikorwa binde bitari ebi yawose bitari kogoke wochase o mwanya getinge korende nekirongo konyorenga okoya omoyo negentekia okonya kweremia botambe negento kingencho nasengencho ngokonya kire gosekero gonya batebanga ebinto mambia ngo babire bia gosekero maetenga echinga kechigo konya rogwetera ebinto mpiri gochiko baigo amatukonsi niko ekogokonya kwanyara gokeya stress amangana depression tawo chiko gochera kiagira konya romanyetenga nigo o traineti gosekwa bikira obongo bwa manyetenga ebinto biga nase egekege usana samatuka make amangana anko bale bya amangana ngonchoreriare nekero tokorigeria amangana iyo konya gutwara omoyo oringa ebintu ngo chenjibire gose gutwara positive energy gose koba gutwara positivity ngiye gokonya kero konya omuntu manyetenga biga okay situation ene ndoro lakini ngo chenjire ebire biga ane bibe nebiyoboro lakini amatuko mambi mbogo kyanjira buneyega tumuntu tokonyara kubwata stress ikera nonye bongo bwaone bakonyara boko changamka twarigereria mangana anxiety abantu morokonyara abwate anxiety rigoro mono na anxiety yiga no nere konyoranga omuntu kero kene no bwate sabali mambi weka achinsa geteiga kwanyoranga yachakire goso bongo yachaka kuguchanda gose yanga kugo disturb kegima kwanyoranga nonyo butuko tokonyara korara kwanyore ebintu mbiroro osokonyora gukumeria ebintu utamanyeti mbintu ki konyora bwatu mochando lioko ore nyomba okonya kutwara ingakende yonse oraibweka konyora orengerete ebintu ebinge ebintu bindo tanyare ko handle ebintu bindo tamaitininge ebintu bikoko chanda birare kegema eyo nero tokorigereria nga anxiety nanda mostly okonyora abantu babwate anxiety iguchia baretero mochando konyora ngana bo bakutwara mangana yega gose bakoba victims ba stress na boigo batora depression kwanyara umuntu chakire gutwara chi alza igonye kubate anxiety chinjira ntiroro chinyinge chokweremia chinga kichinda konyora ng'abantu bari konyora mbali gukumeria ebinto mono okonyora bari buya kiafya sengencho okonyora ng'ambali gwechanda mono gose mbali konyora
bari konya kobeka ebinto ebinge gochiase obongo bwabo bari komera ebinto ebinge gochime yabo konyora ng'ani igo bagoteba ng'a aye naye ense nkobare okonyora omonto ori don't care nonya ase family konyora ore ng'a omonto ori okonyora okorigereria abanto mono gose okokonya abande mono nero gochi otwara omochando iga stress omochando depression konyora nero gotwara amang'ana iga okonyora abwate pressure nyinge komochanda gose akumereti gose na abana bamwe abakumereti abaibori ebinto bikomochanda ebinge lakini konyora ori okumeiri gose ori gochandekero ekero ase ekero ere gare buya tanya gutwara stress tanya gutwara nonye chialsa tabwati mochando lakini ebinto nabo bigochi byabaigo igo nokonya kobori ng'akere kwarore omonto kero kende nabwate omochando iga anxiety ere igoro mono moika abanto ang'e ikabancho baina ase chinka ang'e nabo igo kobainyoria ng'a ekero kwanyorire ng'a stress yakwengeire gose situation gete kwanyorire ng'a ebinto biakong'ere tema gokwana na abanto babe resilient ase eng'encho okonyora ore ng'a ekero omonto okotwara positive energy nkonyora ore ekero situation yabeire embe ngochi ore koirana kobwate chinguru chinya bouncing back okonyora ng'a koirana buna omonto otabwate nane mochando onde like nothing happened ayo narari togendete kobore nane niga gokomentera omogogo omonto naro konyora ogogete rioka tukomanya ng'a ninki okonyora agokere omonto akonya gosmile rioka gwakumina oyere kwani buna obogima bokong'ete igere tabwati mochando igo omonto onde gakombori ng'aye aye bono tori gochi gwatwara mochando nobwate mechando inde bori kwarigereria iga waseke ekiagera emechando ekero okomanya buna gwaembrace emechando eria obwate nigo okonyora okomenya buya nabo igo okonyora ogoisaneka na ebiri ebike obwate gose biri bigenderete ase obogima bwao ekero obwate omoyo oria bogoteba ng'a situation eye ngochenchire obwate positive energy nigo okonyora okoea omoyo naende gwateba ng'a obogima nobuya naende ase bono ogotumeka biri bionsi omonguru akwarigenereti gose akobangerete igo omonche morigerea karibu sana rituko ria ejuma na rituko ria okosema na rituko ria okoena na omoyo igo bono na ekero ngochi gosa ase ekionga nkorengi ng'a nonye kobwate kero kende kwabwate obororo oboke igo gose buna bari bagendete koenia abamo abo amatuko aya iga babwate chinyangi chomwerio chabancho babo rituko buna eriga omoyo ekiagera okonyora ng'a amatuko aya ekero omonto nabangeire ekiaye tokomanya ng'a mambina kibogoki lakini twaragosemeria ng'a bionsi ngochi bire biaba buya omonche morigereria ekero ngotigana nayo ekero ngomorikera ekionga gose nkorigereria aria atekire ase orogongo orosi nigo ngokomanya ng'a rituko ria igoro korwa ase county eri ya Nyamira nigo bono abakagirwa 5 na 2 abo babwateranetiwe gose bakagire kobekwa biara kobwatekana neng'aneri ng'a nabo babwateranete komoa ebiboko gose komoita na komochanda omosubati Melanie Mogaka oyo oangete koruta amarabase oboina ase county eri ya Nyamira ang'e chiwiki ibere bono chikoera nigo bono banyarete goikiwa bose bwekegambero rituko ria igoro ase chinsemo gose ase county eyo ya Nyamira egati yabo banyarete kobwatwa ng'amo na Jones Munyancha Lamek Ogindo na Bismarck Ondieki na bande bane abo bono banyarete korigererigwa gose goikiwa bose bwekegambero na abo igo bakanyara kuboriwa nandi banyare koirana ase ekina ekio chitariki 23 omotinyo iga okane nande bagendere gukwanera eng'ana ebikorende banyarete gukwanero igoro ye bond nabo igo chibesa gose cash bail eyo baraganirio gocha kobwatoka gocha ase igoro yekine ekio buna omosaketo Fatgad Kisemba agotomanya abakagerwa 5 na 2 abo bari Bismarck Ondieki, Lamek Ogindo, Jones Munyancha, Elijah Kinaro, Zakaria Nyariki, Makori Ombori na boigo Timose abaiga bakageire koba maiga yoko moita na komochanda omoswat Melanie Mogaka nigo baikiwa ase kigambero kia Nyamira osio bwomona chiebina omoske Bernard Ondego bwase basomerwa amamochabo na maiga ya yebonzi abaiga nigo keroyomo akana amamocho ayo. Makosa ni kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 hapa Nyamira sub county, Nyamira county, mkiwa na wengine ambao wako hapa kotini, kwa makusudi kinyume cha sheria mlimcharaza na kumjeruhi Melanie Mogaka na mkamsababishia
majeraha kwa sababu alikosa kutupa mchanga katika kaburi ya mume wake ambaye waliachana naye, na hii ni kinyume cha kifungo 4A subsection 2 with section 5(1) of the Prevention of Torture Act number 12 of 2017, kinyume cha sheria. Ni kweli ama ni uongo? Jones Manyanja Mukua omobisa oyo gotuka ekina ekeiga azerieta ivamora oigo nigo aira chingakecho na kobwatoka oroboti igoro yengana ekeiga. The Honor investigations have so far revealed that the 7 accused persons, together with others still at large, were fully involved in the act of torture. That the 4th accused is a police officer who was positively identified by the complainant, and she personally insisted that he was among the first people who took part in the torture. That the 4th accused is a person who occupies a position of influence, has the capacity to interfere with witnesses, hence affecting the conduct of this trial. That during the attack, the complainant lost some valuable items which have been thrown into the said grave. That the above show that the 7 accused persons are a means, and if released on bail, they will definitely jeopardize the hearing and determination of this case. Nonyanigo omobisa oyoiga ogokora obotuki asekina ekeiga boigo ateba egekorwa ekyo nokubaunereria obwene bw'abasubati aiga Kenya ase arumo bwekano kwebikorwa by'abasubati goitwa aiga Kenya asikinsemo ao. Your Honor, this honorable court must take judicial notice of femicide cases which have previously occurred in Kenya, leading to the deaths of innocent persons in Kenya, leading to great public anger and apprehension. Omoeri oye nigo abakagirwa abaiga batano na babere babwatokwa ne bond eyo eisaine chishiringe chirebu emia eyemo kera oyomo gose cash bail eyo eisaine chishiringe chirebu emerongo etano asekera oyomo. bond bail of 100,000 shillings and sureties of the same amount, or cash bail of 50,000 shillings each. Ekina ekeiga bono nigo kirache kugenderera waturwa na inde chitariki emerongo ebere na isato omotieni oyoiga ase omwaka oyo. Hinko reporter ya Getembe korwa ase kigambiro ekeiga kya Nyamira ekyo kegotoka ase ward ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira. Nchefatgad Kisemba. Mwanjo murigereria na sense mo oyama tukero tukurigereria obonjoreria obwa matatu nigo bono abarundia gose abakori mirimo obe sector ya matatu banyare kuburigwa banyare gutwara amaskani na boigo ayega kubatikana Mwanjo murigereria ayega kubatikana nechibicha chabere chigutara ase mitando ekero bono omorundi oyomo anyarete gose arorekanete gutaigwana gose kutaiwana no musubati oyomo ase epara ya Kisii Sotik engane yo yairerete musubati oyo konyorera chingoma kupatikana no kungusana noku babete bagutwara no murundi oyo yo bono nigo yererete omo commander county police commander korwa ase county ya Kisii Central Korasi county ya Kisii onyimanyekanete muna Musaki Mamai na kunyara gukwanirengana eyo nekira kuboria abakori mirimo bonsi bamatatu banyare konekia buna abatwarira maskani nabo igo igetambukiro kinyare kwimukiwa egetindi gochase bonsi bali batari gukora mirimo korengana nelichiko. Sekta ya matatu ngati eji sekta chirichikanete gukinia ekerengo kyobonchirime yense ya Kenya. Egekore kyobosoku nigo kiana kiwasa matuka bwangoiga somusubati oyomo abakagutigirwa chingoma maiga yokorekana gwitana chimeme no murundi oyomo umatatu gukwana no sub county commander Kisii Central Musaki Mamai nigaerera obwagare bwegetambukiro kiengane yeiga. We had a matatu
matatu carrying passengers which was proceeding to Kisii. Inside the matatu was a scuffle. There was a scuffle inside the matatu involving passengers, some of whom were making noise. So in that scuffle, I think the reaction of those who are inside, the passengers and the crew, the matatu crew, was actually throwing off one of the passengers, a lady, out of the matatu. And in the course of that action, I think that lady was injured. Waziri boigo wechipara na boigo bosombi meye kaunti ya Kisii Dr. Margaret Obaga boigo ararekana kugikiria egekoreke ase ingane yabete gaiga mwiso ese abiria akurutukurwe gali mibakorwa na gali ange buna mwaigu yatebu ange na rugoro gali maili mbili ipale ya Keroka Sotik Road etogoteba ingane eria etwanyikanete mono na mono goteba iga chigali cheito chire para egasi yaye no kubugoria abiria buya na kubaikia kiro muntu buna samwene tugoike destination yaye nonyera babanyanyimbo nigo bakoromukia bukwire getambo kerwango na komubeka byara umurundi oywe oyibono oikigwa aseke kambero emambe ya lero. As police, we acted immediately by taking action against the perpetrator of an assault an assault case that was reported to us. So we got the person who was involved. He was a matatu driver, and we got him into our custody, and going through the process, the due process of law, we have arraigned him to court this morning. Ngukwana no muteneri w'ekiombe kia NTSA imeye kaunti ya Kisii. NTSA has the technical support that we give to the National Police Service during the criminal justice system. We were able to give our inspection status of the same motor vehicle, and upon inspection we established that the vehicle was operating with a faulty speed limiter, which is against the standards that is set KS 2295 of 2018. Abarundi apara nigo bono baboligwe kubwatia amachiko na boigo gutika koira egetambokero asama okabo kurende kerora nyolenga abiria naro ubwata manganaye na bokorodi na ingiya ya maskani yokomo gukwana nere elinde ntonyale koleta insecurity ase abantu para kwa mfano ese umuntu mwana uri umwise kolenge kororekane ese clip kelikiale korego itara around ase social media umwana hanya rubusa onye yangata bwati. So desist from taking actions within their hand and inflicting pain and suffering to the passengers that are their clients and customers. We will be able to reach out to the specific circle for internal administration as the regulator NTSA in liaison with our headquarters and with the National Police Service, so that at least they are accountable and responsible to their actions. Ingana bono yabwatokege kurire gutindi gucha sabanto bonsi. And we want to give a warning to all operators of the PSV that they should be courteous and have customer service when they are discharging their services to the wananchi. And I want to also urge the wananchi to take initiative to report incidences. It was very encouraging that this thing was amplified by different players, so that it brought to the attention of the authorities. Kuripoteria gataseni kiao nambe ya mokia gatembe kurigase kaunti ya Kisii iliterana inkoro kwa Dipon Asanya.
na sensemo ya siasa hekero bututukano bogendete kone kiwase county ya Nyamira anene muno igoro ye county assembly nigo bono senate ya muganirio mu controller of budget musubati Margaret Nyakango anyari kuruka busibwe senate na kwerera naki abirika kubotuka chibesa kusinaki nonye chibesa chirache kubotuka guchase county ya Nyamira na boigo ingo orache kwego gusin county assembly iki erache gwetia e budget usomuswada bwe chibesa icho chigo kubotuka na gukora magendero ime ye county ya Nyamira. Madam Speaker, the County Assembly of Nyamira is split into two rival groups, each conducting parallel sittings in different venues, one at the main County Assembly building and one in other several towns within the county, led by separate individuals, each claiming to be a legitimate speaker and clerk of the County Assembly. Madam Speaker, this state of affairs has caused confusion, has undermined the legislative integrity of the County Assembly, and will potentially jeopardize public confidence in the institution, in devolution, and in the oversight role of the Senate. Madam Speaker, in the statement, I would wish the committee to inquire and address the following. Number one, to inquire into the officially designated and gazetted location of the County Assembly of Nyamira and whether sittings that have been held outside that location were duly approved by the County Assembly and table evidence to that effect. Two, inquire into the status and legal standing of any business transacted by the two rival functions, including the adoption and passage of the supplementary budget and other legislative decisions that have been made during this standoff. Three, the committee to inquire the process through which the two speakers and clerks were appointed and whether due process and relevant standing orders were followed before their installation. Four, the committee to inquire the steps taken by the relevant constitutional and intergovernmental bodies to resolve the leadership dispute with a view of restoring order in the County Assembly. That if there has been any serious threat to devolution, that threat is in Nyamira County. Madam Speaker, I listened in great disbelief the governor admitting on record that there are actually two county assemblies in Nyamira. There are two speakers. There are two clerks. Madam Speaker, to make it even worse, there are two quote-unquote official seals. Madam Speaker, and I'm disappointed that the devolution committee should have taken this matter. You cannot have two speakers, two messes, two seals, two clerks, Madam Speaker. But I want to think, because I've been following Nyamira politics, is that the governor is a very sharp politician. Because after the failed impeachment, he decided to create chaos in the County Assembly. But, Madam Speaker, I was saying something very serious, that this drunkenness of power, as I feared in 2014 in my draft bill, has become so infectious that today they call their wives First Lady. Madam Speaker, they even have first daughters, and they have first sons, and they have first mothers, and they have first concubine. Mwanjo murigana na kirochi serikali chichi county chigendete kurigerewa igoro yo korwa chibasari ko chase abaro kiwa mechi skuru chichi county hasense ya Kenya nigo bono
umugavana bwe county ya Murang'a umusikie Irungu Kang'ata anyarite gukwanira ng'ane yo nabo igo ekera kuburia una abagavana mbabonete kwegwa ribaga nabo igo banyare gutwara ribaga ryo koena na chibasari gochase aboroke wemechi county au gosechiri abakora unenjere yemo yo kugendera gosegeta gosegukinya ebirengo bya masomo nabo igo gokeania korwa gose abana bali bagutiga chisukuru igoro yo gotatwara school fees isaine nabo igo komenta ebirengo bya masomo ase county enzi ya Kenya. Tunakaribisha kila mgeni hapa Murang'a. La pili, Your Excellency, niko na 2 issues. Ya kwanza ni mambo inahusu masomo. Your Excellency, Your Excellency, mambo ya masomo, sisi kama county government, wakati national government inatu request to support na program, sisi tunawa support. Kwa mfano, affordable housing imetengenezwa kwa land za county. Hii soko imetengenezwa kwa land za county na sisi hatuoppose. Hivyo pia sisi tuna request national government ipatie ruksa counties government ziendelee kupatiana basari hapa Murang'a. Your Excellency, iko barua iliandikwa na control budget. Akasema counties ziwache kupatiana basari. Tuko na watoto wa nyota yetu 1,400. Iko na watoto 10,000 wa day school. Iko watoto 35,000 wa ward. Total 50,000. Tukaambiwa tuandikiwe barua na Ministry of Education. Your Excellency, hiyo barua ikikosa kutokea hizo programs zitaanguka, na kuomba uambie Minister wa Education atupatie ruksa basari za county ziendelee. La pili, Your Excellency, ni mambo inahusu ukulima. Sisi tulikuja na program ya kupatiana mbegu, si ndio? Na hizo mbegu price yake ni 500 and something, lakini kule Kitale imeenda 400. Na kuomba ili next time tuweze kupatia more farmers, utusaidie hiyo mbegu ya 400, hata sisi tukinunua kwa national government iwe pia 400, tupatie more farmers hapa Murang'a. La mwisho, Your Excellency, Moncho Murigere na kero murai wenze akendete netaro yae asorogongo oro Mount Kenya ritukoria gatatu iri arengeri tuko igoro ria igoro na nyarite gutaria chinsemo obu na bone county ya Meru kera tarite kuika chinsemo chiri chamo na boigo katarire county ya Nyandarua ne chinsemo chinde ase orogongoro na kero bono akendete kuria eire kosokomenta chira akendete kuria kochase abamenyi be chinsemecho na boigo ekera akendete kuigora amagendero ase orogongoro ro Mount Kenya. Niko hapa na mama wetu anaitwa Mary wa Maua. Amjambo tena. Haya, si hapa tuko na His Excellency William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki. Si wako sawa? Wacheni nimwambie. Mimi hakuna wakati tumesimama na His Excellency akakosa kujua ile iko roho yangu sababu ya watu wangu. Saa hii ameongea shida yote ya Makuyu, amenimalizia. Sasa mimi niseme nini isipokuwa kusupport yeye amalize hiyo kazi yote. Si ndio hiyo, Your Excellency? Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe, ni wakuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi, na kabla miaka 5 iishe tuone His Excellency atakuwa ametufanyia kazi mpaka wapi. Siasa ni maendeleo, na tuwache scorecard tuiweke pale tukishamaliza term. Huyu wako sawa na energy ako nayo. Na kutereza kulikuwa kuanguka kweli? Kutereza kulikuwa kuanguka? Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasungusa maneno ya basari. Uko sawa na uko sawa kabisa. Na vile vile rais amekuja hapa na rafiki yetu ambaye alikuwa amepotea kidogo amepatikana,
anaitwa Mheshimiwa Mary. Mnataka Wamaua wafanye kazi na William Ruto? Tuendelee namna hiyo tukiwa timu moja. Wangapi wanasema tuwe timu moja kubwa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi nawauliza watu hapa Makuyu, si ndio? Si huyu wa Maua tufanye kazi na yeye ama mnasema aje? Mnasema nifanye kazi na wa Maua? Tufanye pamoja? Wale wanasema tuendelee na wa Maua tufanye kazi pamoja. Sasa wa Maua, hawa wananchi wa Makuyu, wananchi wa Maragwa, wadosi wako na wadosi wangu wamesema tufanye kazi ya wananchi. Mnasema tushirikiane na wa Maua? Tutembee pamoja? Tuache mambo ya siasa ya ugomvi na chuki na mambo ya ukabila. Tuungane pamoja. Wapi? Haya, sasa tufanye namna hiyo. Asante sana. Basi huyu wa Maua mimi nitafanya kazi na yeye. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja ili tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya kufaidi wananchi wetu mbele. Kwa sababu hiyo Mwancho murigereria nekiro ayo agenderete kurase chinsemo ndobe toko yaretera anemono ase tukurigereria ase kionga na boigo ase mitandao yetu ya kijamii korende nigongo kunyorenga oroboti ndora igo mwancho murigereria robeire erokoreta gusero gendete koreta obororo kigima ase abantu gustase abakenya kirondo cyo munyaroko manyikanete buna Sylvia Kemundo renga usoma ase University ya Multimedia kutoka ime hiyo mochio Nairobi nigondo chenga obono munyaroko yoga niganyarite koitwa na boigo mobiro yo kanyara kurutwa ase tanki ya machi ase hostel ase skuru yo nekira bono abantu obange bagendete kugikiria engane yo nande ekirikagire buna no mwancho yo gose boyfriend nero yanyarite kuikirania amangana yo kiagera kubwatekana na CCTV gose footage yabere ikekororekana niringa omoroyo nero barengenera gwika etagika yo mwere nekire ndochenga mbarigetie gusamangana nare amangi agenderete egati yabo korende nangina nigo agendete korokyo bororo asekeria goteba buna rituko ria Jumapili nario umwana uyu iga atagete kubura kurase ya hostel gose kurase anonya na basani bae nekiro obono ngina nyarite kumutumira chibesa korende kuchwa kesimbi gotema kumuikera tamonyora nekiro butuki bwachaka gokoro rituko ria Jumatano maragoba nario bono omobiro yo togete ochengenene ase tangie bikrobu ne bigo mwancho murigere nekira bana bachira sichinga nechinga kicho kwanda abana bamura abanyaroka naboigo igoro yamangana yaiga hikiagera na mangana genderete kwene kiwase chinsemo naboigo nekira tukurigereria abana abanyaroka ne mono bali ase college na boigo chi university babere bagusiria magima bo asinjira engabune yiga nekira bono bo togenderete konyako akirio gikigima erinde abana bonsi banyare gukwanira abasai banyare guikwange kigima komanya alia bagwetera na boigo ayagenderete na boigo kubasemia enjera bobonete kuira mangana egosekero batwarire ugutaigwana na banche babo komwancho murigereria kogenda ase omutimo komoke asingeje yebiro na boigo kinkoirana ngirana nichi gazeti chirituko oria rero. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamo ne gotumeka chimashini chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea
nuga pesi etobwata bokorero boito gaiga na kubwa mono twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga ase getambe kuri omwaka 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kubwa mono chindetere chiana no diamond tomenium niritaria na igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna achire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaje senya getari anu ga besti elinde mo konje muno anjwete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta konkoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enya gitari ya nuga besti no gotonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora ne menge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi gwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 nuga best gotanga mbuya kubwa kogwenia gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas sama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemero yetu inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere e company nambe yemo eyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand
ekyo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentere nibwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga niko chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekali guri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics nigobago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigo kwa grout kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya American Sons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eluko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile matte MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500
Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maubanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ububwenia bwekerero technology yo kurigererio mubero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa mariogo na marioga yaitu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni gotokurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni gotokurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na leto kurusia somo chio India na ayande ni gotokunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere tukubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Omogusi, are you ready for this? Omunyangongo na boigo omobui asaboteri Pastor Mary Kirubo. Boigo oli omuredia wumurubiri womusasoko enyumapili ase TV yaone radio ya Getembe nigo akuchingira emyaka 35 yobokoreri bya inseya y'ubukristo na kurandia enchili watana amonere chinga kichiga akuchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyo kane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyo kane umwaka uyu Buyiga orakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo muchudiga obusungo buchakire chinsebire chamambia wika chinse 11 chamagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe. Life. Kila nafsi
Twararirie ugukua kumulisia Elijah Nyakundi Mwindi o Better Living Getembe SDA wego kabere nyanchwa Seventh Adventist Church. Nigaru mwana o Pastor Sospita Mwindi no mungina Susan Moke abari nyagusira. Nigaru mwaka o Pacifica Nyaboke. Nigari Sedorofi Kwamboka, Edward Mukaya, Sarah Mora, Betty Kemunto, Emily Bonareri, Geoffrey Obiro na Edna Kirbo. Nigari Sebiara nyagusira Shem Ongoso, Grace Kirbo, Evans Moronya, Bernard Nyarega, Geoffrey Isaboke, Tabitha Gesare, Andrew Siocha. Nigari mumurumu abanyagusira Roda Nyamongo, Naomi Nyankuoga, Roka Obegi, Bacheba Mogire, Ruth Lithwa, Kefa Abuta, Kalista Abuta na Damaris Mainda. Nigari Mokoyoye, nyagusira Naftal Nyamongo, nyagusira Meshak Nyankuoga, nyagusira Pastor Peter Obegi, nyagusira James Lithwa, nyagusira Senior Chief William Mogire na Philip Mainda. Nigari bamuabo, abamatundra, abamukaya, abakichwa, abanyanture na babunariri. Nigari Isemoke, Jackson Nyamongo na bamuabo, George Nyankuoga na bamuabo, David Obegi na bamuabo, George Nyandusi na bamuabo, Ken Moindi na bamuabo, Eric Abuta na bamuabo, Sandra Mainda na bamuabo gatia bande abange. Nigari korera enyagusira Onguso na Eunice Charana, Nyanganyi, Peter Moronya, Elizabeth, nyagusira Peterson, Nyarega, Mafa, Manyange, Nyanchwa, Onkoba, nyagusira Nyanduko, Esther, nyagusira Siocha na Agnes. Nigari sokoro ya Derek, Quinta, Sharon, Levine, Dylan, Elvis, Peter, Winslow, Belinda, Benjamin, Warren, Rachel, Tenaida, Gabriel, Chantal, Shanice, Sospita, Sam, Shania Mara, Louis, Tiffany, Kimberly, Brella, Gavin, Givane, Troy, na Tigan. Mochango nobe ritkuria Jumane tarike ya mumutinyuka no mwako yiga harusi gwenkendu ritko Real Hamis tariki sato emeroberi yugusubira noko anyone ekoreka ritko ria Ijuma tariki nye mutinyuka no mwako yiga Nyanjo Village, Kitutu Central Ward, Kitutu Chache South Ase County ya Kisii. Gatembe Television na Gatembe FM tarangare ya ito. Siku ile Bwana akija wale wote Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancha Morire, karibu sana sense mwayichi gazeti ya kiratori nere saumienda litukiriga ali Ijuma togendete kurigiriria narali atekiri kusa narali agenderete ase ense ya Kenya lo chingambare iga babogita wange momanyo nyanchonori ningoronche agotebangere no murugio ezipora naboigo nabogite nabande abangi abubona agoteba botiso murara mungina Evermonte nabarigiriria abonsi korende ndarache gosoma ujumbe chaino gochaiga anemono chirechire ase chinse mocha Facebook na mwarigani Sam wakire. Karibu sana Matilda Mbiamono. Nyasa no miyo tupo kiribia. And na utara bono tore nakina liara manena se chigazete chere. Karibu sana ndo chenga lituke ewiki omete bwango. Ivi kwara bwango. Matuka kominyoka. Lakini egerebia. Ase bali babwate ebintu abakurigirira omete abana abantu ba abantu bamete ngomweri bo motinyi ngonyora bali kende krama de mama kakomenyoka naro monto ngane gakoba abuya lakini nande enkoranga ekirago chiamenyoka baroro bakonyora chinga kichintambia namono abantu bali babwate nabona abana bari school konyora umwana akoba nga chinga kichya mwerire bali bakora matemu
nabona matemo ake kirasi gia 12 bari bagochwikaransa matemo ake Kipsea nabo igo amatemo ande amange ntobate rero ntobate KPC KCP tai tubate chaba Kipsea na Kipsea maitabu tubate na ya senior school naro na KCSE bado naro. I think by in 3 years coming mwaka uyu ulione no yonde by that time okonyoranga KCSE ndoche Christopher Tandi no gote bari me murobere Josephat omwenga password jeria kerubo Eriko Soro Teresa Kimto Stephen Nyabera Justin Ongera Justin Dominic Koirere Kefa Nyaribo naboigo Alec oyuga kwerukanga Aleki Damian Aleki Firstborn agotebanga atwara ritukurigia na ndegendera gukora emirobere emirimo emia naboigo ndoche Violet Vadrian kora chinse machiri cha Kiogoro nera otebano ari me omorobere mbia mono kegima na Bonfest Kenya na boigo no murugio no bari ne iyo morobere so mikira nkorigereria ndoche nga amangana aboniga une wiki kero tokorigereria siasa nerere nyingi siasa nerere nyingi una botambe nkagirite nga gochikwara utokire konya watebire nga omorobere sha ukwanira mono lakini nande nabokonyora nga sechi gazeti chiga shane atoire ase lazima yaturwe na ne wito gotebanga tugukore tutara kwandira shara lakini ndocenga bono etaro kumetinge tare ya omora ibwense gochia omulima nga kibonero ya ichoirune ya amagana amahangiga. It's because again to sababu ya draw attention gose ya leta banta bankorigeria nesinge njonga banta andake barengeretinga omora ibwense onyare kobaga ko Syria tago chikwariganirwa buya maarufu elia bwata sichinsemo cha Mount Kenya andake yapunguire considering the status quo to bwata cha politics especially chiri cha Mount Kenya now that iga ako butabande meremo okoreta abande kwarere anana mona asomora ibwe omukonyi bw'omura ibwense omukoro Rigathi Gachagua. It is the first time achire Mount Kenya kurwa impeachment yakorekana so reception ine ara bantu bataetanda kurigereria ngaki ere so all in all twarenga tranyo reception imbe kurende ababwatane baye unabono Kimani Ichung'wa naboigo uyu umuraibe chama ya TSP yo kurwanere Mwangi Kiunjuri banyorete sana chinga kichinko nguri tukori igoro kurende kirwanya tukuogirirwa nagokirirwa kuogirirwa lakini ndo muraibe nse has been enjoying nyara kobaga kwenda kurwa yachi promise cha na butambe and of course chipara ngwaro chegoro naro na tebetenga kurwa gochiali enda gochia ngotiriboka kurwa na maite chipara that's why I also promising muraibe nse ga gochogosi I could be very happy kuigwe para ya sito neri koriria sito riko guri waturnere buruma na kyo tebanga nsemo ya buruma chipara bado ne chimbe chinsama cha taracha gose buruma taracha chipara nchiringia they are not of that standard kurenda I'm not fighting anyone chipara nchibwate mechando much as the some chia nyaro ko bachiko ba improved in a way lakini nende bado nchiro chitarekere birengo biri andake tolengereti and we shall remind our leaders inga chipara nchiro maybe chibwate mechando nchiro chitara yes nekira onkorigereria iga gosekira tokorigeria ngane yabo Kimani Ichung'wa kuogererwa na babo Kiunjuri bakugererwa kiro bari ngiasi kusasite bari netaro bakenderete netaro yo murai wense bono kwarorenga akiro kende nkagirete ngane yo gutumeka bobe bono yachire abia ano yo kworo kibia kwagenda bakasina abantu basino bago kwange singe njo kwachito ukakora ki ukabarwa gose I want you to remember politics andake nabokonyora ngumurai naro wipeti orete tabanda kabatenga mokoraga ukwana politics you cannot be sure nga mbamu gerete na goodwill amonda naro at go send 4,000 3,000 kendo muogere that's how politics is being managed lakini bono na abara yaba na bobwente ko lane lesson na ki and as much as umurai wense na babwate ko iguru umurai wense ga kuogerero na kiki na to gotebinga umurai wense is enjoying
because of people are just forcing At themselves. the expense of And again, ogerero murai bwense na nabera arete nabe korete bichembe gose nabo security nerari nyinge. Igo murai bwense yani iga bantu ba komoremerera komotegera, but there are people who, if you give them an opportunity na bagukogera. Abantu mbakari maega ari bakuga neriri ogiri abortere kwigwekana. Let me tell you, abantu mbare baraogerere no murai bwense, but because of that respect rende bakomusika yagera mbako muogerera, especially the region of Mount Kenya. You can't tell me abantu ari bonse pi bali ngegali they are agreed 100% no murai bwense. But at some point rende esenge nchongoro murai bwense kwa bate abangatika totiki buna bana benge umusomi no if is there na wanyorange gentongera agose te piaropi lakini rende gwate amakoma maskanenga esenge nchari tata ne baga kogosa let me just respect that person. So it is the same thing with the umurai bwense neroro bon lakini rende yanyorekananga aba the juniors abana butoko baogerera because nabantu bainsake correct. Ndo chego teunga People's Wrath ine gazeti ya The Standard yeritukuria rero ngana emwamwe gotebanga People's Wrath Fool's Paradise ningi ukwana rega ngani gobono yarorekanire enchera gete ngakonyora chibicha chiri abantu bachakire gutoranga Mount Kenya te kumwarigania murai bwense osena obarachi kumugira bono yabere ebintu bebete vice versa bona abantu enda mwamu yabo gose obururu buri batwara obo tindi babegete gucha sabarai barabanga batari murai bwense. The young Matilda, for now we cannot judge that Mount Kenya nere no murai bwense. Seeing a crowd, kero muntu nacha intentioning now. There are some rumors, but to go send 2,000. We don't know that. Not much as what evidence, but we want to just imagine that if there are people who are paid, there's someone who went there to be paid. Enegen tanakigen take tangan. Enamba ya kabere, umuntu naro tanya koro murai bwense, ochida koro murai bwense. Naro chete ngatiganga ndandora ngankia gukwana kero muntu nawe attention it is the same thing kero gwachira matanga abantu banse bacha matanga kero muntu nawe sababu naro chari gelinga maremu ngatiga maremu nkiatiga maremu ngayanda gucha uyo naro chaiga muntu na encharanire muntu naro chakorenda girera samatanga torole jikoni nkibabeka muntu naro muirio yacha korero umusani oyo ote nonkare inchuto kwanani so everybody igakwana ne sababu yae you cannot telling her oyache singinje yana so you cannot translate that crowd to support your the only time can tell the support of Umurai Bwense as a region of Mount Kenya it is through Chikura. I don't know tokoranga Chikura irenga akira lakini tari campaign a campaign you can enjoy. How many politicians ba achiri what the crowds na ebweka nanda maino ande balo nyoranga nere bweka so the only translation of whether ndombare nae in politics it's only bali bagwa kera Chikura and kumanyanga your weight because politics is numbers your weight nere liye when it comes into the issues of politics. Epeji yakane manyota banga ichungwa en Kiunjuri face air of locals as a route towards Mount Kenya. Ngabona niko barabo banyar te konyoro bokongo bana toroche majority leader Kimani Ichung'wa ndubate nyandaro woman representative Laikipia East MP banyar te ko ba humiliated by crowds ine gazeti ya The Standard yotebo igo nga eri kwanyora nga sei no gochikuogerero ke bisa lakini omuntu uri konyora uri ogerete wasariro bwa mate n'abantu bao ere ni gago chengero ngana yo gukumya page ya kabere goteba Raila leads a country in mourning. Odor is a long-time protector. Tuanyalituku kwa niromongano iga oyubore omo aida wasobere omo rendio yo somo to security o Raila Odinga sigi kage tambe osase myake menge nigobono ndochenga omo rai weke magia Odinga muskere Raila Odinga niganyarete kogora omo iga bogochaka kumurera kusebo kumurera oyo orenge obero murendio yase amatuka mange nabo igo ndochenga Kalonzo reveals plans to form a grand coalition ase obochorio bona bore bose ndochenga Kalonzo ni garigetie goteba ati tekurigie timu enene kekima gochigotena opposition nande ntigo yera chikomo konya gose era chikobwaterana kumutuguta au morai wense isiko gose como sokia korwa Kalonzo Musyoka no morai obero for the longest time o chire igoro mpaka obere vice president for 5 good years engakiria ye ntunda ya kabire morai wense umukoro gose the late Mwai Kibaki may so rest in peace
igo no murai ore omonene ya sense ya Kenya and is a national figure. Bono rende nagotebia nga bitino umwaka oyo biashara mbiracha mono bia siasa mono bia political parties lakini mbono bikonya konoga kabisa. Bono kero muntu agonya gosoe chiro. By 26 next year bono echiro bono karibia na ibiko manyanga who is who. Tonya kuligere nga kinande inyuranga siasa chia Kenya. Despite the fact nga chire loko egento kende nkero tokorukanga tokwenda to survive way in politics. Ochenga nje bono samienda you cannot brand yourself never no murai bwensi. Iga Kenya gotubwate chinyomo nchiro. We have chinyomo chia politics na even divorces nchiro. I think you have heard that even in parliament saying bono enyome yenge taketekukwa. You can tell obukuru mu bwazimio enyomo ya lengo kati ya Kalonzo, Martha Karua, Raila Odinga. Lakini bono mugako yo letete nyangi mugako yo korana agasoke ni divorce yagandre oroche bachakire nande kutware lakini yo koranga engakinero gusena kabesa kete babe geta sekete kamachiko kabareta mu tukamachiko azimio liria the majority, the issue of majority tukamachiko yugo abantu ba ODM ababara babwata ngechama basokeri yogi bagoteba ngazimio nande bakamago cha azimio Mate ndongero kera leta abantu na mo divorce ngwe kamwe mwata ya hantu bwata abana bano mama batebanga let me say the meanders now to acha lakini rito urusi issue yo mwana tigana ucha karo more nyomba mugoitana bo mugoitana we ono siasa nero ne bwate chinyo mazimio you can tell that the divorce is on actually asia ikire I think the divorce is there it's only that according to political parties esikene chayo kekobeku ngabone divorce ya ikiranire bono yoiga Ochiro bwata ne nyoma yende. Nyoma yende ne kara akoranga mo subati yo ODM na bakaro muntu mya sana. Ukareko ba attractive sana gochia sabantu. Bono no akare na UDA bono. Tumayo so akane ruchombe lakini achaka twende. So we have those political parties marriages. You cannot stand on your own in terms of politics. Kwa chama na abantu. Nere yo Kalonzo banagoteba gochia korosie coalition bono. Yeah, sure. Ere nene kigima iyo rachikona kenga muske William Ruto tariko chikobera visio mwaka 2027. Epenzi ya gatatu ndochungu kwanenira mangana ya banchane babere asegote a woman to repay husband 2.6 million Kenyan shillings after a failed deal. Momo ogaka womo chini kana como kabesio murugio 2.6 million echioko chake biasara ndochungu akorende biasara ebyo tibiache kokoria bia. Ndende bone kigambiro kyana chiro gochikanga musubati yoncherende onsi. Ate mekurigichi message ira nelio mugo. You know, I think Matilda is a coincidence. It's on Wednesday. I was konde ready aria somuro briotara ngatema kubolia ba tegere banenga. Is it good to loan your wife or your husband? And what is the form? And people were arguing like, okomota tu ngara kini okwera ni kwa yani nabota mwira neli. Because one abo no chaka motebio ngakurusise ino ngakoreta ndagiro kuri ne ya no mugondo wate nyombo menyete ne ya ne. Ndi chiba so gonsa abantu bagateba nga onya gwasabire nabo kwera ni abantu bagateba nga nabo kabesi your wife even your father besa. Lakini ya format yo kumusabonere kubura wasoka kwanda kumusaba oyo ndaka tebanga era nabaka baseti umzomu abo kibesa oko mwachi besa ngomse akamanya kumuburi mwana omanyete ebintu mugondo no yona kiregente kene kyane nande besa ne yagamata kwenda huko. So we were asking that and it's good I think if today you were asked is it good I'm assuming I don't say you're married. If you're married, it's okay. No kabesi omwanji webese. Matenga yaga kyo mwanji ntakete 10,000 I want to do this ABCD nitakurudishia baada ya muda fulani. Okay. Do you think it's good Yes. Ese nchongo ikirore kwa nyoranga ki chibesa njire wakati mwingine abukonyo no muntu ngo support yare lakini ibintu mbiro tagete gukora biri outside buno bono tebe biashara otakite go chake. Okay, narora go chake biashara nandi narora tebe na kesi ncho since taracha ne idea ye na chire ne idea nande koranga atari willing ko bincha kirti amu kabesi chenkora ki mwirene lakini kire wate birenga ko irani ore make sure ko iraniri. Like any mostly onye kimanye titini ko irani ngote ikaranko mbato muchando rega na irengo tagete chinganiga
lakini engana yo gotebanga nkoire ni ore nantu guchukoira mateluge yo gotebanga nkabesi mago chagoko igo ko mwa hopes go somo yo nga muntu nya gosemeria ngaki ebesa ni rira segete ke uchagocha ne chenkonyo konyo rwa failure yo muntu na page ya gatane goteba IG Kanja was Inspector General of Police Douglas Kanja told to quit for addressing rally ekira turuchinga nanyarite gutara gusengari tukoria Jumanne nanyarite guikira na se county eri ya Nyeri ase chinsemo chia kieni omo Inspector General gosomonene wa Kenya National Police Service nigo bono ndochinga akanyara gukwanira abantu nekira bono ikiombekeri kia LSK gikorawanere omurayo bose president ya LSK Faith Odhiambo kyanyare kwera buna teribu ya omo Inspector General kwatenda chi political yani kogenda ase chirali nabo igochaka kwaka eriogi buna omwana siasa nekira bakomotebya bono anyare gutiga emirimo obwango sana asengencho ni gata kireko babuna omwana siasa nturucha mangana iga aigoro yoboya kireko tebanga nabendagirira chikubura samutukali bose kero yacha kireko kananga obotutukana mborora sia mangana ayoboyo gosengo boyo nikobokete ase chinsemo chinyingi meyense ya Kenya na boigo ndoche ayande amange ayogenderete buna bono mangana ayi amangana Fools Day ndo chago kwanero korenda yonturi kuchikonya muri kira singencho yebiro samura nyare ko kwahere gazeti ya Daily Nation asobwango mono singencho yebiro ase sema gose gazeti ya The Daily Nation gochega ga top security chiefs dance with the politics kine gantu kyanya ko bage koreta liberera rinene ana mono asabari ba tenene tamangana yuburai inyuranga na basigari but they are not even allowed to work equal, I think. So when you are mangana security in our country, you are not allowed, and whatever that happened yesterday, actually, it's not a good picture when you are dancing with with politics. Nevanga ebintu mbiro tariko ba allowed gokora when you are in this security service. So that's why ekoreta amangana makunga yando chief of defense forces General Charles Kahariri, na Douglas Kanja, na the National Intelligence Service Director Oyure Nurdin Haji. Obar kanere bono ko dance gose ko mo support mu raibu setanani igentu kiaretre okumusana no konene ayoko yanyara se page ya kanene ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation tokuskabosiga iga ndoche EAC and the media agreed to join hands in the fight against graft wanonga ekiombekerike tenere tamangana yoko kora amangana ye togata banga yo bokurumi ono batabiri ngosana na bare ekati na baralia egere ko nyara ko baba gukora egente kiga kyanyara ko bage ko chanda ense ya Kenya itokokanga amangana yo bokurumi eyu ako yanyara sepeja kabere wega sepeja gatato ndochega iga bagote banga Oduol Aloyo Aid whose death made Raila cry nabono murai bwa bwazimi oyorengo tusetigante murai chama ya ODM oyoro moskera Raila Odinga oyorengo murende yo ben bachakante na ku 1995. It's a long time onyare ko ba bon ba tabanga nero meki ogosogerire murai yoywe anyare ko baga kolera asinginjo yuwanchani babwate chibicha buna chikoroki bagendete gotoka ga bare amo asike kegetambe nera abantu banyare ko bakumanya ase ege kegetambe bono toguskabosio ayuka nyara sepeja ya kabere ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation alafu gandoche Mountain Catch MP wa Maua now dams Gachagua for Ruto's camp umo swati gose umo jumbe wensemo ya marago yokuro kwanga nere meri wa Maua abantu abange igo gose tuwa mumanyete igarengo mubwatani bwe bumo uyorengo mukonyi bumura ibense Rigathi Gachagua korende o chakire ko ororokania seti kurigoro no arenge no murai bense lakini rende you know in our country for you to get some goodies from the government we go dance the tune of the government na botara tabanga gachi toke magendero rende na bagoteba lakini rende he is also dancing with the tune yo murai bense Moske William Ruto alafu gando chenga beyond Mwangaza ndocheka iganga Mwangaza bona akarota banga ukurusigwa kwa yabisi onyare ko baka korwa mangana mangi igoro ye ukurusigwa kwa yabisi agatabanga no murai bense na bege toko boko enchire yue toko the same thing that we talked about amangana a Kenyan woman seized in India with 270 million cocaine haul.
So we have talked about this thing for the longest time. Tokotebanga. Nebe kebakie diba gatokora mwe kebakie kinga ingie kwirire gechuchu. Gechuchu kero kinga ikiarengi. We cannot be working in our force that in a Abakenya way. wano babere prone to konyakonia mariogo ubuchase chinse chinde kusokonya kokore biasara bitanjiri ase chinse chinde one bigenda tenga ekero lichiko liko butora wano nande yachaka kore toboro ase abakenya konyaranga abantu abiga basokire bamanyete pinga ense abande tarero omonto agochikotengere gose tarero agochikokora ebinto bunatagete tarero chikobwatia amachiko lakini kwanyaranga ekero igesire kiri kiamwakire kwanyora nande serikali ekobori wanga serikali igekirete abakenya bakare gochandika chinse chinde La serikali kero bare kubange deal ya 270 million serikali yarengo lakini wono yara bwatiri we become with the secretary. Okay. Aina ara amanene ase gazeti ya The Daily Nation kirota kwanyora amangana yo sincha yo gwikiran abo kwanyora gazeti yiga egere onyara kuba ko yasoma na egazeti ya Taifa Leo ndoche goteba webwatiri bori bicha ne yaye Musalia Mudavadi nekera gotebanga ujanja wa Musalia nigo agotebanga kumezwa kwa chama cha Amani National Congress ANC cha mkuu wa mawaziri nigo bono kumeibua wasiwasi wa kisiasa huku baadhi ya wanachama wa zamani wa ANC wakihamia chama kipya ngabona niko yachakire korakananga bali barenga babwata nigo se barengense kiama kiri kia ANC kiarengi kia omuske Musalia Mudavadi niko bono bachakire korigia chinchira cyo wekonya kiro bono bwate wasiwasi ngakiro kende yenenchire yamo yokoreta ANC ekiyo kianyarite gukora gosaime ya UDA abande bono tibakokirie kurinde ligondo chenga bachakire kuri njira yo gwekonya kurose aswetera ase ekiama ekingao Mudavadi azinduka na kuwa na plan B nga ekororokana ngani gachakire gutwara plan iyende eyo ababote ni bae batamanyiti na boigo Ntobwate nga sita mshambulia Raila asema Kalonzo ndoche omoske gosomura ibwe kiama kia Wiper muske Kalonzo Musyoka ni gawata banga takonyara kumosaga na Raila Odinga kabwate kana ege ntomaite tiganga tabiga umuntu nachako gachonyo komaite ngango kwari kene to kumosaga na because tago saga no murai ibwe chama ya ODM because na maitenga when we had Azimio was ODM because ODM nere yaring the giant party so osakoligereria nao baramu somera sana muraibense lakini mbaka musomera Raila Odinga because nagatenga Raila Odinga no munyaroka bona iga chama ya ODM gero munyaroka gete kero mu muraigwetenga konango nabo babera nere so that is how it is when it comes in terms of politics na magana makuru turi kubutoro ko kuriko korageri na bagotaba to kubutora asenare bagochiba umerana na ndi bakonyana na ndoche asepeji akapere gotebanga ichungwa na wenzake wazomewa Nyandarua Rais Ruto akitazama muraibense nikalikiretie abara yabo bakorwa ase bunabono yokora se county ya Kiambu koro imeye bunge ya Kikuyu Kimani Ichung'wa na boigo na baraibande banyarete gwakirwe eriogi muraibense agatene no kurigereria kwana kende na ndendo chego tabanga Kenya na ulimwengu mzima wafikiwa na ushuru wa Trump ngabono ndoche engana nere nande Trump kwaneire gose egetambo kirongire nande akwemokia kego chiko chanda sana chinsemo ase ense ya Kenya ndoche company bune yige manyakanete buna EPZ ne yiga yogo sona okonyoranga ebinto nebingi bigosono byaba exported gocha chinse chesco ndoche bono nga nonyene bango eri ego chikobekwa nigira chiko kune kiombe kyo sana ya EPZ na boigo tupate ya majani chai kawa na mboga bono nga kocha ko export ebintu gocha sichinse chinde niko bono ebango irachikoba igoro mono koseko chogwanchero konyore license eyoko ire ebintu bya sichinse chinde niko irachikoba very expensive kobotekana nere umuraibense ya America umuske Donald Trump na boigo ndo chaiga ngotebere wagonjwa watatu wafa baada ya oksijeni kukatika hospitali. Aba roire batatu niko banyarite gusiria magemabo ekero ase nyagitari ya Pwani. Gose Pwani Hospital ime ya Mombasa nekero ndo chinga aba roire abaiga niko banyarite kuboro embeo ya nyarite ko irase nyagitari. Yena bere kyogo cyane when it comes amangana yabantu gusiria bugima bwabo igo nabakoranga emechanda nabetogete lakini rende we are praying that yobo maene mbotoke
Eyo ningana iyo gukume na Ruto na Gachagua wajidunisha kwa kuumbwana mbele ya raia. Nigo bono yarorekane nga ambaraia baiga babere kose muske Raila Odinga, yani omuske William Ruto na boigo omuske Rigathi Gachagua nigo bachakire gutwara umuchando omone gosenga iriogeriga bakonya gwaka bosi bwa Bakenya nigo na bengi ngano kurusani chiango gotigara getiriana bosio obwa bantu kiageroroche bono iga niko bagukwana mangana gete kose bagosoka chisiri gete ekero barengamo echo bono chikorete ibichende egati yabaraia baiga babere na boigo ndorocha mangana ya nga TSC isiruhusu wanasiasa kuishusha hadhi ndoche nkukwana bale abanasiasa na boigo nga ekiombe gia TSC ngebasa wanjera abanasiasa goswana na kero kyo na boigo ne kero twaroche ne gazeti iri tukuregoro samomete yarenke koerera buna ebi amabaga a TSC osekuri kwa konyole mirimo ase TSC nigo amabaga yena neti osa ena ni chasaba jumbe na boigo ase barai gete osaba na siasa gete na bakwana na amabaga yo keroro chenga balimu mbale bagwakana wekatiri buchi mibere rende konyole amabaga ase kyombe ose agwetere ense kyombe ya TSC. To be honest, Matilda, ense ito ya Kenya gendo geto chane to nobukurumi. Perhaps to kuregente keiga, I think we can be somewhere as a country. Lakini esenga ncho tu anarenga again keregento, it is all about money. We have to solidify tote banga kuika to compromise. Muna bono tienda kuboli. Kogotaka kwenda gwake murai gosono mujumbe oikosero. Kwenda gwake hesabu ya kwanga nyarebe akanga 300 shillings, nyarebe akanga 700 shillings, nyarebe ongero 2000. Bono kwaranga olio ko ere chinyinge nero ko koraki nero kwa tuma tinga ebe se nande ne chirane ya go chagoche amagendero no ako na chire ya gabwe nande gara na chire ya koru abekire kando bona nda go chaka kukurigiri aho kwa no ko be arusi no korio nande bono gara kori ko na cheria nande bona ago akorigi echinda go chaka kwa kere campaign goche ako na chaka interest indi abantu kero ba ko ramagendero no maite 200 kwa tunga yere because ngayenda go chakurusi nanda kwa honestly ngiya go chakurusi yakwa bakara chirani nandi ka go chakoira na onyo alenga na bwate chinyingi kyakira population era nagendete comment kana bararigi nande chinde chinyingi choko chakoenda na chinga kimune chikore nene kiro tugendete kugikiria mangana yega yogo sera ko sokugoro waka chikura gente kebesana tiga abakenya tugeria bari togochora obaranya ko bagotokonya asenchire mose yende umuntu uria obwate ubu egento togote banga kirikiama yani abwate enkoro yogo konyo mwananchi abwate mwananchi asenkoro yae egaranye ibintu bune ibinyara ko bigokora na subu ikirano especially amagenderero na egazeti ya People Daily ndo chakota Ruto Alice Board tokwaniriyo yabo kimani chungwa ne kirobanya kugirirwa akiro bari kendete ne taro ana mono akiro bari ngase county ya Nyandarua ndoche na boigonde bwate ebicha yae uyorenge omo yorekwana na security ko soba ndi gochase omusikirela Odinga oyo bodyguard omanikana tabuna Oduor na boigo tokurigiriria ekyombe ikerikete nete ose ekyombe kerikya Law Society of Kenya LSK igikorawa nere Faith Odhiambo nigo bono kigendete kugikiria egekorwa kyaye omo Inspector General of Police Douglas Kanja oyo nyarete gukwana asinse mo yake siasa nekero bakumugikiria na gotebanga buna tabonete gwasona ni asamanga na siasa ngana ndi nikabonete gwetigia emirimo ndochenga Senate na boigo National Assembly nchikenderete kurwanira umubaro w'echibesa chire 465 billion nga ebunge Senate niri ya National Assembly bono mpakendete gutwara umuchando kigima ukutwara okungsanana ekero chenga abarayimbale okose aba ekero tukurigereria sam egati yabo igabakorosia machiko mbale bagocheko bari getigo chokomento emeshara ya emeshara nero 366 asaba senator ase aba jumbe na boigo you see 366 already we are struggling with our economy are you aware even the counties the most of the money is chirichigo as chibasa chirichoko take care of our counties chibasa chinyingi chiko chikwenda semeshara nandi yo tapwendereti you say the wage bill yeah and bono koma konyoranga nandi go tutayete commenta meaning that much as we are saying at 366 chine chibasa chinyingi we katotu are means choko nyora chibasa chiga nandi means chinde nchiyo gwetani commenteba ebanga so it's
will be getire kanene Mhm. lakini this is our country. Politicians, when it comes in terms of kuementa mshahara, they can be together. Mhm. To kwegunga Azimio, UDA or say whatever, lakini kero ya chire bintu binde abayaranga bago differ in one way or the other. Nekiro tukurige ose nekiro tugukora ndoche tukurigereria ase mang'ana aria sport nonye ntori goche twachikwanira mono Taifa Sport ndoche nga matokeo ya EPL Jumatano bari bago sigeta kose baguchingira EPL kimino kia English Premier League ndoche ya seri tukoria Jumatano ndoche Southampton na Crystal Palace ikagenda chigori AMAMO na boigo Bournemouth na boigo Ipswich Town egori AMO ase ibere na Brighton ekabekwa na Aston Villa chigori isato ase rigena riesagero na boigo tukuria Newcastle ekabeka Brentford chigori ibere ase AMO Manchester City chigori ibere kuchase Leicester City yotanyarete kubeka egori nonyene yamo kurinde neri ya Liverpool na boigo Everton nigo Liverpool ndoche yanyorete bubui nigoria yamo ase erigena ariesagero metenga sam asa mangana ega sport karenge baka mocho murambe kana hinse na manyano nyama rieta ya bari ba Ntimu kyogotogie bitangani ntimu kyogotogie nimanyetenga tindimu yaigo lakini tari Manchester United. No, why are you so fast gotebanga tari Manchester United? Ina sito kwana nga yake. No, abantu bakugwera mate. Ntimu kyogo support tebanya na Arsenal tigana mwana Manchester. You are not supporting Manchester. Nti ichi chinde chonse kero chikobwa ndo chembu yande lakini Manchester nkora inkinga tinga chitirio gisana kero nanyore muko ngakirerio gimono nko ikaratiga igo utanjite Manchester because of very okigoseningi. Because no iga the way you are reacting we katoi wana anta ngani just let me tell you Matilda, there's something you need to understand. Montonde bwensi otamaite mupira uneli shabikiria Manchester United otamanyite mupira bona bona otabwati timu ayano Manchester United. Let me tell you, you cannot use emotions gotebanga bona esenye jotokwoga. Okay, Man U na bangenga we are born from the same man from the same mother. Kwa sababu gani? Ndobwate kiburi. Ndobwate rio irori. Lakini bono rio game tutwara doesn't mean that it bars you from being a Manchester fan. Nocha abora benga nayo egatia bali abatiotereri bali bara abakiriru. Tari lasmoge. Njena yakora mo tiotererio Manchester United kirete gusora omonto aerero. Even my own grandmother tamaite mupira lakini kero kumubori anti mukiare she will tell you Manchester United. Ese njomo wakerio gimono. Not because to wakerio gimono. Ene timu ene okore sa mtinta kitogenda sambanga. Lakini all in all I have no problem. I have no problem where you are be. You will be. Lakini njega ndeka nene ngalinga ki Shabana naye yama. Timu Shabana naye yama. And then tolebo nekero togirigiria kurinde sam ekero ogucoka ndo chenga nere ya ngechaiga kurwa tukurigira se county ya Nairobi ase university eri ya multimedia kero ndo chomwana munyaro kana nyarite goitwa niwe ukagire ko bomwanjo abaga kabe kwase itangi ya maji meta mangana ya twakwanire and I remember there's an occasion kwanza last year kero kurigiria apa sabati mbaiti twinjira bune kwanza abana bari abanyaruka bari ase college abasaye bana rito kwitwa sama multimedia. Is it the same no is it multimedia? There's a university omwana mwako mutanga no konyora tara chaka classes akanyora kana ase bafu ka gahitire. Let me tell you this and Matilda, let me just repeat for the sake of abana abanyaruka yani and say you know abana abanyaruka, it's very true, they are very dependent which is abamura na ndaba muraba talinga naba muraba ono buna intu tutaranyora bobesa mono goso mwana oli ole school mumuro ole school mbabwato bwanjana college, they don't mostly solely depend on them kwa sababu gani wale ni wanafunzi na they might not be having sources of income bakonyore kwanyoranga the only available people bagotumeka sources of money actually nabantaba already they have jobs and already they have families chabo babwate lakini rende esinge nchoko takadata support kwanyoranga they are attached kwanyoranga most of the things go say most of the days nabongo changiru chirabo again tokende honest go say trust squeeze ya samanga nayo bwanchani aberense mbale ngatu arolirenga
nkwabwata oyo omonto oitupi ng'entu ng'ese ng'encho kwarenge n'omonto oyo nde naende already ntore naye kwarore. So for the ladies, I think much as squeeze ladies are empowered, they are very bright. Nabagokora kende ga bantu nkone bari chingeni banyora some small monies bagwekonya bakugura mafuta. Tari lazima be attached to someone. What if this someone is not there today? What will you be doing? So it is what you're going. Much as you are doing this thing, much as you want a very shortcutting at the yankore. Don't never forgetting these shortcuts. Outcomes, consequences, chiro chinchiro. No temegen tolimo. How many people have tried one singer, the ante magantak? Do you know there are some people who have messes in their whole life because they try something in just a second? So never forget, much as you want a shortcut, the consequences na chigocha wangu. Did you take the chiro wango? You will save time. Don't forgetting that there's something that can come up. So again, don't go aja bana banyaroka. Even abamura, do talimo honorende. Please, and also sorry kilioko kora. Kekora no moki. Onya kwa be school, gende school oso mokore. Na ando onyo go bwato mwanchi. Please stick to that person. You never know abanta babangenga itubanga ibakuru. Anyoro muntu gwakirega. Ande murabona enchara yabeire onyoro muntu kumwaka no Nendestam asekero ugukwanira neyo. Nchege ntona nyare kubore nkirina ki. Abantu banyare ko kubori obosemye. Enchara yoko handle their differences. Ometunko yoro unake goriye handling issues kyabere gente. Ngo yoro muntu kogechiri. Lakini riba gukwimuki kitambukiro nonye na ikira cyo gukoretera umucano. Omete enchara te yora ito muntu otigale kore no morembe. Toko tigale kore no morembe. Bono konyaranga abantu abange egago chokokora ochakorengerere maiga. Lere buyo muntu wa take time. Wakati mwingi kero konyora abantu babwatie ubururu konyora muntu tari korengerere abo iboli babwente ko kwegeria abana gusaba igamba bwente ko sema nibo kabanyene naki stamu kero kende kero ko iguru ubururu tari gochaka wako musubati tari gochaka wako musubati okorereke yana nchiranere na basubati rango itabara basaja yuwe yes na boko ndo kwane nonye na abo iboli ba ukwana nabantu abakuru gose kwana nabasane bali ba abane nake bameta mangana hega abo boli bono ekero ndo tsinga reroli naranga na ikuburure nchira gete nataka wako muntu lakini nakingo koro muntu kwara bole abantu kwari gitsinjira chine na abantu bali barako bosemyo bobe kwando pambale bagosegeta abantu bachikorwana ndo musubati akorega mo naro muntu kwa advice naro ikomurigereri muntu naro ra tari ndo bwese okwana na advice rendonge na wara gote ndate bunaki okoraki agu rusio tianda kubori matilda. There's something I was trying to ask. Your father, igabwata abasubati babiri kusinga na sisi nanyo mate abasubati babiri kusebatatu. Bono na embu ore. Kero ore buo nayo ore buo musacho na ata komento mukungu kabiri. Will you go to ask your father nga musacho ata komento mukungu kabiri? Nchege ntigitanga nichira okay nchena isigutuka no moibori hone ndaza tinko kenda kumoteye bintu mwenga okay biabara biri biko ene kiwase michi mingi sana. No, you tell me. Do you think you will ask advice from your father? Because he has a moral issue already na watu babiri na enko commentero yo ndio ko gende sesokoro yao no mubori nchitinga na kubori. What I wanted to bring is advice na yaronko bwatira umuntu kubori umuntu uri kubori Obori omonte nyuma yaye ere successful, it is good for advice. Because na bago tebinge tuko koraiga na iga. Lakini noji kubori advice omonto gose musubati yo chira motenga bano musubati yo chandi. What do you expect? Musani onera mutara kom. Ago te yoma tenga toro chinje munande very peaceful. Senge jo timbwati musubati ona na chietera kinde. Bono wacha nyomba bwe minchizo tutegeti ko kwanira abantu ngesenge jo musani ogere atabwati bantu mbuyari. Lakini the next time ayine gati yali agenda tuko chanda abantu korende asinginjo yebiro ndochinga abageni rituko kiwe kachinsa ibere ndobwato mugenega umusaye tuchikukwana mangana yabasaye nabo kiwe kachinsa ikya chinsa isato cyarero mambe nande ndachikotwaro ndachikotwaro mugenega ze studio tunyara kurigere nande enchara yokwena no moyo ritukore juma erimanya kana tikose kureigase umurobiri ogetembe umurobiri wetu ani yagetembe nigo tokoliroka nga inspirational Friday orero ne tengo etengo ngochere baadaye lakini tutarika chinsa inye chetengo koyo ntubwate abagenega turakwanira mangana abere atatu nabo tunyare kwena na umoyo kurende sam etoko genda so mutima kamuke aye na ora batenga wika weekend
bono goikatora ne weekend go chakira on Tuesday Mhm. tigante bangambia mona singe jolba sangire na into sama gazette the whole week Mhm. inona bantaba inona mashujaa day nturiko ba celebrate we Mhm. celebrate you every day inona Mhm. mashujaa getembe utware ritkurigi Mbia mana sana mwancho mwirige kendera gutigara ime iyo muroberi wetu ani korende asegeke kikira bosyo to igase studio no mageni umusaye tunyara kwena no moyo ani mono akia basaye baranyare kubekwa asebirugo imeyechi constituency ime ya orugongo rwagusi nirio banyara kwena na obwerere abo igokwenekia amagendera ase chinsemecho. amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buya kigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke getambe korwa mwaka 2018 mogusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium irietariane igongoro kumera ni kwambuka one gento na rote kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mobiro yo gwati wotari korara era tigaike gagesenya getari anu ga besti elinde mo konje muno anjibute nga yankonyire tinare ko nyara konjole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konjole bigoti nyibute nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Kongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Ouru Towers Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yo minto Nuga Best nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakera toba obashauri boisaine